والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، certainement tou eloz pou Allah. نحمده ونستعينه ونستغفره. Nou fer so eloz, nou sers ed avek li e nou demann li pardon. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Nou sers proteksion avek Allah kont lemal ki nou finn fer e kont nou bann move pratik. من يهده الله فلا مضل له. Selwi ki Allah Taala finn gid li, pena personn ki pou kapav egar li. ومن يضلله فلا هادي له. Selwi ki Allah Taala finn les li egare, pena personn ki pou kapav gid li. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Mo temwagne ki pena okenn vre Bondie exsepte Allah, li inik, pena okenn asosie avek li. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E mo temwagne ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li Allah Taala so serviter e li so mesaze. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Allah Taala anvway benediksion lor li, lor so fami e lor so bann konpagnon. أما بعد، يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث صحيح رواه النسائي وغيره: إن أصدق الحديث كتاب الله. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan hadith, li fer nou kone, li dir, sertennman, parol ki pli vre, se le livre d'Allah. وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Pli zoli fason de viv, se viv dan fason ki le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn viv. وشر الأمور محدثاتها. Pratik ki pa bon, se linovasion. وكل محدثة بدعة. Linovasion se bid'a. وكل بدعة ضلالة. Bid'a se legarman. وكل ضلالة في النار. Legarman li amenn ver dife lanfer. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وربك الغفور ذو الرحمة. Chers frères et sœurs, lafin lane, ou trouv mama finn rant magazin, li finn aste enn nouvo lili. E kan pe dir ou lili, pa sa bann lili ki lontan ou ti panse ou pe dormi la, non, me enn lili ki so dosie mem ou gete, ou dir, "Wi, ase, lamwatie swa Chateau Royal." Ler ou get lili la, ou dir, "E, vremem existe sa kalite la?" Wi, mama la finn depans so kas, li finn aste enn lili parey. Podiab pe kwi dan lakwizinn, li le tann pak, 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 pak dan lasam. Drol, li tousel, avek pov tipti lakaz, kite sa. Li ale, li al gete, li trouv so ti zanfan ki pe fer, inn pran enn tournavis plat, ala li pe tape dosie la ankor, li pe skilte li ankor, pa ti ena ase lor la. Sa mama la la, sa ler la la, ki pase dan li la? O moman ki linn trouv sa kiksoz la, ki finn ariv li la? Normal, dimoun sa, so disan, kouma nou dir, disan pe bwi. Me selman so zanfan sa, forse, forse ki li pou kapav fer, de trwa ti kalot, enn ti kriye, samem tou. Apre, limem li pou vini, apre li pou remay zanfan la, li, "Ale, ale, korek. Lot kout pa refer sa, hein? Ale, aret plore, aret plore." Kifer? Pitie ki enn mama ena pou so zanfan. Pareyman, papa finn resi ramas so kas, li finn aste enn zoli Ford Raptor. Dir ou ler ou get lapintir, sitan pe glase, li pe trouv so figir ladan. Me selman malerezman, li pa'nn kone, li'nn al gard flakon delwil frin dan garaz. Pov zanfan inn pran vid enn tigit lor latol la. Ki pase dan sa papa la la? Sa moman la la, ki ariv sa papa la sa ler la la? Me selman, de trwa ti kalot, enn ti kriye, apre li pou dir, "Lot kout, pa tous bann zafer dan garaz, hein, rann mwa enn servis." Kifer? Sa pitie la finn manifeste dan sa papa la. Li ena koler, wi, li ena koler, me selman so pitie finn depas so koler pou so zanfan. Pareyman dan lekol, ou trouv enn profeser, ler lexame fini, li korize papie la, right, right, right. Pov Ibrahim ki finn arive li, bizin gagn 40 pwin pou pase, li la gagn 39. Profeser dir, mo pou al fer li fail la, donn li enn pwin ale. Omwin gagn sa pwin pase la. Kifer? Enn pitie ki sa profeser la ena pou so zelev. Ler nou get tou sa pitie dan diferan form ki ena lor later la, dan tou diferan kalite pitie ki ena, sa amenn nou ver enn hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna lillahi mi'atu rahmatin." Sertennman, Allah Taala ena 100 pitie. Li finn diviz pitie an 100 bout. "Anzala minha rahmatan wahidatan." Li finn desann lor later enn sel, enn sel, enn sel bout dan sa pitie la, li finn desann lor later. La nou kapav dir nou konpran kifer dimoun ena pitie, mama la ena pitie pou so zanfan, papa la ena pitie pou so zanfan, sa profeser la ena pitie pou so zelev. Kapav dir wi, parski ena sa enn la ki parmi bann dimoun. Non, li manti, bann frer. Li manti. Kifer li manti? Parski hadith la pa ankor termine. Akoz sa ki mo pe dir ou li manti. Parski sa enn la, li pa finn desann zis parmi bann dimoun, non. Baynal jinni wal insi wal bahaim wal hawam. Kat. Sa enn la finn diviz an kat, savedir ou finn gagn zis enn kar pitie. Dan sa enn kar pitie la ki ou trouv tou sa lamour, lafeksion ki enn dimoun ena pou so prosin. Enn kar. Leres finn desann parmi bann djinn, parski djinn si ena enn fami parey kouma ou ena. Li finn desann parmi bann zanimo, e li finn desann parmi bann hawam, se bann insek, bann ti bebet ki anvol anvole. Ou finn gagn zis enn kar. Dan sa enn kar la ki ou ena sa kantite pitie la. Sa pitie dimoun sa. Aster, la nou al imazinn pitie de selwi ki kre pitie. Pitie ki selwi ki ena tou pitie. Ki kalite pitie li ena pou so bann ibad, pou so bann serviter? Ki kalite so rahmat ete pou so bann serviter? Sa enn kar pitie ki ou finn gagne la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Fabiha yataatafuna." Avek sa pitie la, zot montre zot lamour enn a lot, "Wa biha yatarahamuna." Avek sa, zot montre zot raham, zot leker abese, zot aksepte kourbe, "Wa biha ta'taful wahshu ala waladiha." E avek sa enn kar pitie ki ena parmi bann zanimo la, lerla mem ki ou trouv enn wahsh, se enn zanimo ki ena pitie pou so tipti. Ou deza trouv enn lisien met enn ba. Ou deza trouv enn lisien met enn ba, pa bizin atann li grandi. Kouma li fini met ba, pa bizin al pran lisien la ou. Let koste, fer de trwa pa avek so tipti. Rod sime sove selman. Rod sime sove, ou al fer sa travay la. Kifer? Parski se raham ki ena pou so zanfan ki li finn donn nesans. Sa enn parti ki Allah finn avoy lor later. Me leres kote? 99 parti la, kot li ete? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa akhkhara Allahu tis'an wa tis'ina rahmatan yarhamu biha ibadahu yawm al-qiyamah." Li finn gard sa 99 parti pitie la pou li, ki li pou fer, ha? Kan li pou servi sa? Kan Allah Taala pou servi sa? Yawmul Qiyamah, pou li montre so pitie lor so bann serviter. Inshallah, dan sa kelke minit ki avek nou la, nou pou get enn bann hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe konpar pitie ki Allah Taala ena avek pitie ki dimoun ena. Li pe konpar pitie ki Allah Taala ena avek pitie ki dimoun ena. E apre bann hadith, ena enn pwin inportan pou nou fer resortir. Atansion ki nou mal konpran sa bann hadith la. Kan tou fini, ena enn pwin inportan pou fer resortir. Atansion, ler nou sot la, nou ale, nou dir, "Hein, inn dir tel kalite zafer, nou bizin fer sa." Non, manti. Nou pou fer resortir pwin la, kifer nou finn amenn sa bann hadith la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan hadith, li dir, lor Allah Taala so tronn finn ekrir enn parol. Finn ekrir enn parol, enn slogan. Kone kan ou al kot enn barrister, enn avoka, kan li fini fer so LLB, so LLM, tou ki li pa kone ki degre li fer. De natir enn dimoun, lor so laport, li pou met enn plak, e la barrister, LLB, LLM, tel zafer. De natir sa. Enn plonbie mem li fer sa, li met enn plak lor sime, e la plonbie, kontakte tel dimoun. Kifer? Parski li dan enn domenn ki li kone, alor dimoun kontakte li pou fer sa travay la. Me Allah Taala, selwi ki finn kre tou kiksoz, selwi ki finn kre tou kiksoz ki ena ant later ek lesiel, ki li ti bizin met lor so tronn la li? An dot mo, ki li pa kapav met lor so tronn la li? Seki li anvi li mete la, me ki li finn swazir pou met lor so tronn, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer kone dan hadith, "Inna rahmati sabaqat ghadabi." Se sa slogan la ki ena lor so tronn. Sertennman, mo pitie, li sirpas, li depas, li plis ki mo koler. Pa pe dir ou Allah Taala pena koler. Li ena koler, me so pitie ki li ena, li depas so koler. E Allah subhanahu wa taala dan Quran ankor, li fer nou kone dan soura ki nou lir tou le vandredi, "Wa rabbukal ghafuru dhur rahma." To Rabb, li Al-Ghafour, li selwi ki kontan pardone. Dhur rahma. Kone kan ou konpran langaz arab enn tigit, ou pou konpran ki pe deroule la. Plizier plas dan Quran, nou trouv Al-Ghafour, Ar-Rahim, oubien Ar-Rahman. Ki vedir mem parey, li ena pitie. Me isi ki Allah Taala finn mete Dhur Rahma, li finn fer li vinn, kouma nou dir, dan so zat. An dot mo, ler ou get Allah Taala, ou trouv pitie devan ou. Pena sorti de la. Kan ou trouv Allah Taala, se pitie ki pe debout devan ou la. Al-Ghafour, li pardone, li kontan pardone. Dhur Rahma, li finn fer limem, nou va dir, avek pitie. Apar sa, ou pa pou trouv nanye avek Allah Taala. E lot plas dan Quran ankor, Allah subhanahu wa taala dir, "Kataba ala nafsihi rahma." Li finn fer obligatwar lor limem, lor so prop nafs, ar-rahma, pitie. Parey kouma ena, "Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam." E bann ki finn amenn iman, finn preskrir lor zot, finn fer obligatwar lor zot roza. Isi, Allah Taala pe dir, "Mo finn fer rahmat obligatwar, faraz lor mwa." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa li ti pe marse lor semin avek so bann sahabi. Li finn ariv enn plas kot ti ena enn tipti, enn ti baba pe marse lor semin. Li pe marse, pe mars kat pat, pe dir, enn ti baba pa mars debout. Li pe mars kat pat. Li pe marse. E kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe aprose avek so bann sahaba, normal, se kouma dir bann solda ki pe vini la. Parski bann sahaba ti kontan mars avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Alor sa semin la finn fini ranpli avek bann la pe vini. Sa tipti la pe mars kat pat anba la devan. So mama sorti galoupe. E pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou konpran ki kalite tipti sa ti baba la ti ete, qad tahallaba thadyuha. Sa mama la ti ankor pe alet so zanfan, ti ankor pe donn li bwar. Ti ankor pe donn li bwar. Sa mama la, li galoupe, li vini, li atrap so tipti e li may li, li ser li. Fa alsaqathu bi batniha. Li may li, li ser li avek so vant. Wa arda'athu, e li donn li bwar. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn trouv sa sitiasion la, finn trouv sa senn la devan li, li adres li avek so bann sahabi, li dir, "Atarawna hadhihi tarihatan waladaha fin nar?" Eski, kan zot finn trouv sa sitiasion ki finn deroule la la, zot panse sa mama la enn zour pou pran so tipti pou met dan dife? Eski zot panse li pou pran so tipti, li pou met dan dife? Bann sahabi, dan zot latet, dir, "Ki sa? Ki sa kalite kestion la sa?" Li dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, "La, wa hiya taqdiru ala an la tatrahahu," faqal. Zot dir, tan ki li kapav, tan ki posib, zame li pou fer sa travay la. Zame li pou zet so tipti dan dife. A sa moman la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, "Lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi waladiha." Allah Taala, so pitie ki li ena pou so bann serviter, li depas sa pitie ki sa mama la ena pou so tipti. Li depas pitie ki sa mama la ena pou so tipti. Sa hadis la montre nou ki grander rahmat, pitie Allah Taala. E sa 99 parti ki Allah Taala ena la, kouma nou dir, li pou servi sa Yawmul Qiyamah. Kouma li pou servi sa, sa zour la, sa si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone. Sa si li finn fer nou kone. Parski le zour de Qiyamah, se enn zour ki vreman difisil sa. Pena okenn mama pou konn so zanfan, pena okenn frer pou konn so frer oubien pou konn so ser, pena okenn fami pou konn so fami la. Ena mem ki pou dir, "Pran sa la, me sov mwa. Pran mo frer, pran mo ser, me kit mwa trankil. Parski sa zour la, sakenn pou get pou li. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Sa zour la, personn pa pou sarye fardo so kamarad. Sakenn pou li. Me vreman, se enn zour difisil. A sa moman la, nou kapav ena lespwar, nou dir, be, to kone, sa kantite aksion, bon aksion ki mo finn fer lor later la, mo bann aksion kapav sov mwa. Mo bann aksion kapav sov mwa. Non, bann frer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ليس أحد منكم ينجيه عمله. Personn parmi zot, zot bann aksion pa pou sov zot. Hein? Be gaspiy mo fer tou sa namaz la, gaspiy mo gard roza, mo bann aksion pa pou profit mwa nanye. Non, pa sa. Pa sa. Kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer resortir, parski enn bann aksion ki bann dimoun fer, ki li kapav pa finn gagn okenn rekonpans avek so bann aksion. Fer bien atansion. Ena enn bann aksion kan ou fer, ou kapav pa gagn rekonpans. Kifer? Kan ou pe fer li akoz riya, pou fer dimoun trouve. Kouma ou pe fer sa avek lintansion pou fer dimoun trouve, ou pa gagn nanye avek sa aksion la. Deziem, parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer kone, enn mouflis, se ki enn mouflis? Selwi ki finn fer namaz, finn gard roza, finn donn zakat, finn donn tou. Me selman, an paralel, ki li finn fer? Li finn bat intel, li finn zour intel, li finn maltret intel. Sa zour la, okenn so bann aksion pa profit sa dimoun la. Bann sahabi gagn sok, bann la dir li, ولا أنت يا رسول الله, mem pa twa, o Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mem pa twa, sa mesaze la, bann frer, meyer papa, meyer misie ki kapav finn viv lor sa later la. Li dir, mem pa mwa. Meyer profeser ki finn vinn lor sa later la. Li dir, mem pa mwa. Meyer kreasion ki Allah Taala finn kre. Li dir, mem pa mwa mo pou rant par mo bann aksion, إلا أن يتغمدني الله منه بمغفرة ورحمة. Exsepte si Allah Taala li donn mwa so pardon e li fer faver, li fer pitie lor mwa, li vers so rahmat lor mwa. Sa moman la ki Allah Taala servi sa 99 parti rahmat ki ena. Se dan sa moman la, kot pena nanye pou sov ou la, la, lerla, kouma nou dir, Allah Taala li rant an aksion. Lot plas ankor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, إن الله يدني المؤمن فيضع عليه كنفه. Allah Taala sa zour la, li pou kasiet enn moumin, li pou met enn vwal devan li, ويستره فيقول. E li pou kouver li, li pou kasiet li avek bann dimoun, e li pou dir li, أتعرف ذنب كذا؟ Eski to kone to finn fer tel pese? أتعرف ذنب كذا؟ Eski to kone to finn fer tel pese? فيقول نعم. Sa dimoun la pou dir, wi, ya Rab, mo kone mo finn fer tel pese. حتى إذا قرره بذنوبه. Ziska ki Allah Taala fer li avoue tou so bann pese ki li finn fer. Enn deryer lot. To'nn fer tel pese, to kone, to'nn fer tel pese, to kone, li ale mem, li ale mem, ziska li finn avoue tou so bann pese. Sa dimoun la, ورأى في نفسه, sa dimoun la, a sa moman la, li trouve, li panse limem, li dir, أنه هلك, mo finn detrir, mo finn fini la mwa. Sa kantite pese ki li'nn devwale la, li dir, mo finn fini. Me Allah Taala, so rahmat la, aster la, li azir, li dir, قال سترتها عليك في الدنيا. Mo finn kasiet to pese dan dounia. Dan dounia, ler to ti pe fer bann pese la, mo finn kasiet li. وأنا أغفرها لك اليوم. Azordi, mo pardonn twa bann pese la. Azordi, mo pardonn twa bann pese la. Sa se rahmat ki Allah Taala li ena. فيعطى كتاب حسناته, li donn li so liv de bann bon aksion. وأما الكافر والمنافقون. Bann kafir e bann mounafik, sa zour la zot, Allah Taala pa pou kouver zot. Sa zour la, Allah Taala pa pou kasiet zot avek, kouma nou dir, avek lepiblik. Me Allah Taala pou devwal zot devan tou dimoun. فيقول الأشهاد, tou bann temwin, tou bann dimoun ki pe deboute, pe get sa bann aksion la, bann la pou dir, هؤلاء الذين كذبوا على ربهم. Sa bann la finn koz manti lor zot Rab, ألا لعنة الله على الظالمين. Ki laanat, malediksion Allah Taala lor bann zalim. Me enn moumin li, enn vre moumin, sa zour la Allah Taala kasiet li e li pardonn so bann pese. Lot hadith ankor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li rakont nou ki enn fwa ti ena enn dimoun ki li pa ti pe fer okenn bon aksion li. Okenn bon aksion li pa ti pe fer. لم يعمل خيرا قط. enn bout bonn aksion li pa finn fer. فإذا مات. Me selman, kan li pe mor, li dir avek so bann zanfan, li adrese avek so bann zanfan, li dir, فحرقوه واذروه نصفه في البر ونصفه في البحر. Li dir avek so bann zanfan, bril mwa. Bril mwa e zet lamwatie mo lasann. Kan to finn bril mwa, to finn gagn lasann, zet lamwatie lor later, fann li partou, e lot lamwatie la, zet li dan lamer. فوالله لئن قدر الله عليه ليعذبنه عذابا لا يعذب أحدا من العالمين. Kifer mo pe dir zot fer sa? Parski si Allah Taala gagn mwa la, Allah Taala trap mwa la, li pou donn mwa enn kalite pinision ki personn pa finn gagne ankor lor sa later la. Enn dimoun ki pa'nn fer nanye bonn aksion la, me selman li pe per. Ariv so lafin, li pe per. Li dir, fann mo lasann partou pou ki Allah Taala pa resi gagn mwa. فأمر الله البحر. Allah Taala ordonn lamer, فجمع ما فيه. Ramas tou seki finn zete dan twa. وأمر البر. Li finn ordonn later osi, فجمع ما فيه. Ramas tou seki finn fane dan twa. ثم قال. Sa dimoun, Allah Taala fer sa dimoun la revinn parey e li dir li, لم فعلت هذا؟ Kifer to finn fer sa kiksoz la? Kifer to finn fer bann la bril twa e fann to lasann partou? قال من خشيتك. Sa dimoun la dir, avek to lafreyer, ya Rab. Mo finn per twa. Dernie moman ki finn arive, mo finn per twa. وأنت أعلم. E to kone. To kone twa, Rab, kifer mo finn fer sa, parski vremem mo finn gagn to lafreyer. فغفر له. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah Taala li pardonn sa dimoun la. Sa pitie ki Allah subhanahu wa taala li ena pou bann dimoun kouma nou, bann ibad ki nou fer pese. Pa kapav konte ki kantite pese nou fer depi nou lev dormi gramatin ziska nou al dormi tanto. Mem sa, Allah Taala li ena pitie pou nou. Ki pwin mo ti dir nou bizin fer resorti aster, bann frer? Kan nou pou get sa bann hadith la, nou kapav dir, be, nou pa fer okenn bonn aksion. Nou pa fer okenn bonn aksion. Allah Taala pou fer rahmat lor nou? Non. Non, zame. Parski dan travay, ou kone ou kouma ou bizin fer pou gagn promosion. Pa dir mwa ou pa kone kouma pou gagn promosion. Ou kone ou bizin fer bos la kontan, seki li dir ou bizin fer la, parski dan 2 mwa, 3 mwa, lalis promosion pou sorti la, kisannla pou monte la. Mo anvi rant ladan la, mwa. Ki mo pou fer la? Mo travay kouma mo anvi, kan mo anvi mo absan, kan mo anvi mo vinn travay? Non, mo pou regilie. Mo pou regilie dan mo travay, mo pou fer li kouma bizin ki fer. Mo anvi gagn promosion. Me pou Allah Taala, nou pa kone? Pou Allah Taala, nou dir, nou res koumsa mem, li pou fer rahmat lor nou? Non. Fer Allah Taala kontan, fer Allah Taala plezir, Allah Taala pou vers so rahmat lor zot. Kouma Allah subhanahu wa taala dan Quran li dir, ورحمتي وسعت كل شيء. Mo pitie, li depas tou kiksoz, فسأكتبها للذين يتقون. Sa bout la, li bien inportan. Pou kisannla Allah Taala finn ekrir sa? Pou bann ki yattaqoun, pou bann seki ena vre taqwa, pou bann seki vremem finn per li, pou bann seki vremem pe met an pratik seki li'nn dir fer, e pa pe fer seki li'nn dir pa fer. Pou sa bann la ki Allah Taala finn ekrir so rahmat. Pa pou enn bann ki nou fek temwagne la, akoz de trwa problem kominal ki finn deroule, ou trouv bay la, li, aster li santi li enn ti laskar, li pou sorti, li pou pran sab, li pou al lager. Manti. Manti. Mo pe sorti, mo pou leve, mo pou desann zot la, frer. Desann lor ou lili, vinn fajar avan. Apre ou kapav dir mwa al desann. Ou pe ariv ou sa nivo sa bann sahabi la la? Manti, zame. Ou pe rod koumsa, ou pe rod rahmat Allah Taala? Non. الذين يتقون, bann ki vremem ena taqwa pou Allah Taala, pou sa bann la ki Allah Taala finn ekrir so pitie. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan hadith, li fer nou konn enn kiksoz ki tre inportan kan nou pe fer nou bann aksion. Kan nou pe fer nou bann aksion e nou pe atann rahmat Allah Taala, pa souzestim enn aksion. Napa souzestim enn aksion, ki li swa li bon, ki li swa mo pe fer enn pese. Napa souzestim sa. Pa dir pese la tipti sa, Allah Taala pou les li ale. Non, pa fer sa. Pa dir, ah, bon aksion la tipti sa, mo pa'nn gagn ase rekonpans lor mo kont. Non, pa pans koumsa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, الجنة أقرب إلى أحدكم. Jannat li pli pre avek enn dimoun من شراك نعله, avek pat so sandal. Ou kone bann sandalet, ena bann pat ki pas lao lipie la. Ou fini met li, ena bann pat ki pas lao. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn dimoun li konn fer so bann aksion, li konn, li ena vre taqwa ler li pe fer sa aksion la, jannat li pli pre ki sa pat sa sandalet la. Me okontrer, si li pe fer enn pese e li pe souzestim sa pese la, wan naru mithlu dhalik. Dife lanfer si, li pli pre ki sa pat sa sandalet la. Alor, pou nou konpran enpe pli bien, mazine dan mo lipie drwat kav ena jannat, dan mo lipie gos kav ena lanfer. Alor, fer bien atansion kan mo pe fer enn bann aksion, fer li zis pou fer Allah Taala plezir. E par sa, kan Allah Taala finn kontan avek enn mu'min, avek so ibadat, otomatikman li pou vers so rahmat lor sa dimoun la. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن استن بسنته إلى يوم الدين. Chers frères et sœurs, la question qui se pose aster, kouma pou fer pou gagn rahmat Allah subhanahu wa ta'ala? Finn fini ansegne par Allah Ta'ala limem e so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou pou gagn sa pitie la, sa 99 parti ki Allah finn gard pou li la, kouma nou pou fer enn zefor pou nou gagn sa? Boukou lexanp ena, nou finn amenn zis de lexanp. Pou sa deziem khoutba la, zis de lexanp, enn ki nou finn pran dan Koran e enn dan hadith du profet sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran li dir, وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. Premie fason, أطيعوا الله, obeir Allah Ta'ala, والرسول, e so profet sallallahu alayhi wa sallam, لعلكم ترحمون, afin ki zot gagn pitie, afin ki ena pitie lor zot. Si nou get bien la, samem nou bi, lobzektif ki fer nou lor later la. Me sitan li fasil, sitan li fasil, dimoun pa fer li, bann frer. Dimoun pa fer li. Komie la parmi nou kav dir nou pe obeir Allah Ta'ala o konplet? Si mo dir lev lame, komie pe obeir Allah Ta'ala o konplet? Personn pa pou kav leve. Momem mo pa pou kav lev lame o konplet la. والرسول, obeir so profet, sallallahu alayhi wa sallam. Kouma limem li dir dan Koran, وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Seki le profet sallallahu alayhi wa sallam finn donn zot, pran li, e seki li finn anpes zot, pa fer li. Pa fer li. Me non, nou, nou santi nou enn tigit plis ki sa profet la, nou bizin dir li, nou invant enn bann aksion nou fer, zis pou montre kouma nou kontan sa Rasoul la. Li pa korek. Ou kone ki kantite aksion Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou pou nou fer? Nou pa fer li, nou invant enn bann lot aksion nou fer, apre nou dir nou kontan sa profet la. Li pa korek. من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Selwi ki fer enn aksion ki nou pa finn fer, ni nou ordonn pou fer sa, sa aksion la li rezete. Allah Ta'ala pa aksepte li. Alor ou pe fer aksion la pou nanye, ou pe fatig oumem, ou fer zefor pou nanye. Alor swiv Allah Ta'ala, obeir Allah Ta'ala, trap sa Koran la, lir, gete ki lord Allah Ta'ala inn dir fer e ki li inn dir pa fer. Obeir so profet sallallahu alayhi wa sallam, لعلكم ترحمون, afin ki zot gagn pitie. Sa ayat Koran. E deziem hadith ki nou tou kapav konn li, oubien nou deza tann li, souvan defwa nou tann li, ki sa mo la li repete, mem li ale ladan. Koumansman hadith la ziska so lafin, mo la li repete. الراحمون يرحمهم الرحمن. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Ki nou pe tande ladan la? Zis rahma. Rahamim. الراحمون, bann seki ena pitie lor later, يرحمهم الرحمن. Ar-Rahman, selwi ki ena tou pitie, li ena pitie pou zot. ارحموا من في الأرض. Alor, ena pitie pou bann ki lor later, يرحمكم من في السماء. Selwi ki dan lesiel pou ena pitie pou zot. Sa se enn deziem fason ankor pou nou gagn rahmat Allah Taala. Alor, enn zour, mo vinn bos dan mo travay. Mo mem bourzwa la. Mo ena enn travayer ki finn fer enn erer. Lor 5 an li pe travay avek mwa, li'nn fer enn erer. Ki mo fer la? Mo apel li dan biro, let demision, sorti ale? Non. Irhamu man fil ard. Asize koz ar li, ki'nn arive? Kifer to'nn fer sa erer la? Pa premie kout mem. Normal, aster si tou kout li pe fer erer la, li pa erer, li labitid de la, la li pa korek. Me si enn kout li finn fer enn erer, irhamu, ena pitie pou enn dimoun. Seki dan lesiel pou ena pitie pou twa. Koumsa, ena boukou bann lexanp ankor dan lavi kotidien, dan nou lavi de toulezour ki nou pe viv, kouma nou kapav ena pitie pou bann dimoun. E li inportan sa de fason la, pli sinp, de fason pli sinp pou nou gagn rahmat, pitie Allah Taala. Premie, obeir Allah Taala. Deziem, obeir so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E ena pitie pou bann selwi ki lor later, Allah Taala pou ena pitie pou zot kan nou pou prezant devan li Yawmul Qiyamah. Anvway benediksion e lape lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة والتابعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ووالديهم وجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، اتقوا الله يرحمكم الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.